Ie, gyda gofal mae'n mynd ar gefn y beic ben bore i'r ysgol ar hyd heolydd y brifddinas. A dyma ymuno ar bws Seiclo, criw sydd wedi hen arfer erbyn hyn ac ysgoi tyllau ar hyd y ffordd. Dros y misoedd diwetha gyda'r glaw i gyd, mae'r cyflwr yr hewl wedi gweithiogi gyda lot o tyllau. Mae'n rhywbeth ychwanegol i edrych mas gyda'r plant, beth sydd ddim yn cymryd lot i nhw cwmpodd. Ydy ni bod yn ofalus. Mae yna dros 11,000 o dyllau wedi trwsio yng Nghymru rhwng Ebrill y llynedd a Ionawr eleni, ond mae yna amcangyfrif bod yna rhyw filiwn o dyllau ar hyd hewlydd Prydain. Yn benna mae'n debyg oherwydd glaw trwm. Mae'n bwnc sy'n poeni pobl ac yn gwylltio rai hyd yn oed. Mae costau yn codi, ond I suppose os ni'n talu gymaint yn fwy dyddiau yma o ran y gwasanaethau, dyn ni yn disgwyl lefel o safon bod y lonydd yn saff i ni gyrru arnyn nhw. Ond mae rhai yn gallu bod yn rili mawr a fysa'n gallu achosi newid mawr iawn i blentyn neu rhywun arall fysa'n gallu dod ar draws i. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae trwsio ffyrdd yn flaenoriaeth ac maen nhw wedi gwneud rhyw 120 miliwn o bunnau ar gael i gynghorau i'w trwsio. Ond mae'r gwrthbleidiau i gyd yn dweud bod angen gwneud mwy i lenwi'r tyllau ar ein ffyrdd. Am y tro, mae'n ffordd anwastad i'r criw yma i'r ysgol bob bore, a'r pwnc ar flan meddyliau nifer. Can arbennig ysgol Ynys Wen i ddathlu penblwydd arbennig. Mae'r plant yma yn dod o Driorci a phentrefi ym mhen uchaf Cwm Rhondda i'r ysgol. Ond faint o Gymraeg maen nhw'n ei glywed tu fas i'r gatiau ysgol? Fi'n clywed fel 1 neu 2 pobl yn siarad Cymraeg. A os fi yn gweld rhywun yn siarad Cymraeg, dwi'n dweud fel, helo, dwi'n da iawn siarad Cymraeg. Roedd fi'n cael rygeni a roedd fi'n dod i ysgol hyn, ond mam methu siarad Cymraeg, so dwi, dad a fy mrawd bach Toby yn trio helpu mam. Mae plant Ynys Wen yn dysgu am ei gorffennol, ac i lawer ohonyn nhw gath ei rieni addysg Gymraeg yn yr ysgol blynyddoedd gynt. Mam fi'n mynd i ysgol Cymraeg, a wedyn roedd chwaer fi'n mynd i ysgol Cymraeg, a wedyn roedd fi'n dechrau fan hyn. Mam fi wedi mynd i ysgol Cymraeg, a ti fel cymryd lot i ysgol Cymraeg, os ni eisiau cario ymlaen fel teulu ni, jyst mynd Cymraeg. A ni jyst eisiau cadw fel y iaith Cymraeg mynd trwy teulu fi. Mae hanes y plant oedd yma dros y degawdau yn amlwg, ac i un sy'n cofio'r frwydr o gael addysg Gymraeg yn y cwm, mae'r hanes yn fyw. Mae un dweud bod angen gwneud mwy i ehangu addysg Gymraeg yn yr ardal. A mae rhaid i ni gadw'n tradni ar y ddaear a sylweddoli taw lleiafrif yw plant yn Rhondda sydd yn cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac fe ddyle hynny fod yn symboliad i ni drio gwella y sefyllfa. Blwyddyn o ddathlu yn Ynys Wen felly, a gobeithio am 75 mlynedd a mwy o addysg Gymraeg yng Nghymru Rhondda.